Sanibonani Maswati lamahle, silana eMbabane and ngimena Luleke Shongwe. Nondumiso Dlamini. Nzalo. Hayi, Maswati lamahle, sitenge emsebeni munye. Zama nje nange ama perfume so rate out of 10 phelele. Kanje kun spray ma bangabeka nje imikhono yenu ngaso ngin spray nje. Okay. Lalela ngivi. Ngilo manzini lo out of 10. Ngayinika 8. Ngayinika 8. My sister out of 10? A 9. Nalenye. Hayi, 10 over 10. 10 over 10. Bangicabanga imalini le manzini? 50 mil. 50 mil, 100. 100. How much do you think it is? 150. 150. 300. How much? Yeah, 300. I think it is a Big Ben. Final big. 10 over 10. 10 over 10. 10 over 10. Yeah. Die. 9 over 10. 9.5. 9.5. And then yona ngicabanga ukuthi malini yona? Lena ngayifaka ku 150. 150. Hayi, 225. Two clipper. Kahle kahle on 2 ang 108. Kamanzini i-clear store. Nje ningasithinta thina ekhala eSwatini. Store ndasho ukuthi night forward. Solo ngiyakhala nganayo. Seliyakhala. Eish. Eish. Ngiyayicela. Ngile. Le Big Ben. Yeah. Le Big Ben. And buka cishe nonke ngikhala ngayo ngoba Ningawati ama perfume na. lakimi uyabona sinjani. Yabona sinjani lakimi. Nayi. Hayi, ngikhumbuta khona. Leya Big Ben. Ngiyayicela. Lesi qale le. Khona ekhumbuta The second wena. one. The second one. The second one, the World War.